Longle phelangdung si ili kaprek aphan chipibom pulote mo emethang kedo kethak akesung dokokji athe longle phelang henlo echethelo. Bangso lamthe mathaponsi kedamtang Paipai niphai 22 arni Phuloni constituency along kedo Phuloni Revenue Circle asai hem along an hamphang asong do-an chingrum pen palidamsi ARO aphan lo pidamlo. Kedamtang apor ahut Karbi Anglong Autonomous Council pen kiparaipon lease patta kipiponji aphan hukum kipipon along ning kangsamsi chepaklangponsi bangso lo pidamlo. Kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council CEM kaningje alam abangke kedamtang 1951 pen aphi kevang atum an aphan patta piponpe. Lapen 1951 pen aphrang kedo atum aphansi longle patta piponji pu alam pangdakponlo. Lasi song atum pen pherangke along pen kepachinipon ke jongsi 1951 aningkan pen aphi kevang atum aphan patta piponpe pu apot patta ingthan-et nangji pusi song do-an pen choningri. Lapen ARO aphan lo kipi asonta ARO atum pen angsong along pali pipo puta lamchak chipidun. বিশেষকৈ আমি আজি ইয়াত ফুলনি চাৰ্কলত আমি ইয়াত আহিছোঁ আৰু এটা স্মাৰক পত্ৰ আমি দাখিল কৰিছোঁ, লিখিতভাৱে এটা কাগজ আমি ইয়াত দিছোঁ। যিহেতু ইয়াত স্পষ্টকৈ আমি এটা কথা, চিধাকৈ আৰু স্পষ্টকৈ আমি এটা কথা কৈছোঁ যে আৰু এইখিনিত কেইদিনমান পূৰ্বে কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়া তেখেতে স্পষ্টকৰণ কৰা হৈছে এটা ক্ষেত্ৰত, যিহেতু লিজ পট্টাৰ বিষয়টো লৈ পেলাই, যিহেতু আৰু কাৰ্বি আংলঙত ইমান দিন ধৰি এটা প্ৰতিবাদ কৰি আছে, সংবাদ মাধ্যমৰ জৰিয়তে কিছুমান কথা প্ৰকাশ কৰিছে, যিমানখিনি তাত অনা অসমীয়া যিমানখিনি নন ট্ৰাইবেল আছে, তেওঁলোকে পট্টাটোক লৈ পেলাই তেওঁলোকে দাবীখিনি কৰি আছে। সেইটো লৈ পেলাই আমি আৰু যোৱা পৰহি 14 আগষ্টত কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদৰ পৰা এটা কাগজ দিছে, য'ত নেকি সেই লিষ্টৰ বিষয়টো লৈ পেলাই এটা জাননী দিছে, যাতে সেইটোত লিষ্টটো পুনৰ এটা স্ক্ৰুটিনি কৰি পেলাই এটা পট্টাটো লৈ পেলাই এটা যাতে প্ৰচেছ কৰে, সেইটো লৈ পেলাই এটা জাননী এটা দিয়া হৈছে। তে সেইখিনি ক্ষেত্ৰত আমি এটা কথা ক'ব বিচাৰিছোঁ, সেইখিনি কাগজ দিয়াৰ লগে লগে বহুতখিনি নন ট্ৰাইবেল অসমীয়া লোকে একদম আনন্দিত দেখুৱাইছে। সেইটোত আমি এটা কথা ক'ব বিচাৰিছোঁ, ইয়াত আনন্দিত হোৱা কোনো কথা নাই, ইয়াত আনন্দিত হ'বলগীয়া কোনো কথা নাই। আমাৰ ফালৰ পৰা চিধা আৰু স্পষ্ট কথা আমি এটা কথা ক'ব বিচাৰিছোঁ, কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদে পৰিষদৰ সদস্য, মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য কাৰ্বি তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়া তেখেতে স্পষ্টকৰণ কৰা হৈছে যে যিসকল অনা অসমীয়া নন ট্ৰাইবেল লোকে কাৰ্বি আংলঙত 1951 চনত অৰ্থাৎ 1951ৰ আগত আহিছে, তেওঁলোকেহে মাত্ৰ পট্টাখিনি সংগ্ৰহ কৰিব পাৰিব, অৰ্থাৎ পট্টা ইছ্যু কৰিব পৰা সেইখিনি যোগ্যতাখিনি থাকিব। তাৰ মানে যিসকল 1951 চনৰ পিছত অহা হৈছে বা 1951ৰ পিছত অহা হৈছে, তেওঁলোকে না পট্টা সংগ্ৰহ কৰিব পাৰিব আৰু বৰ্তমান তেওঁলোকৰ হাতত যিখিনি লিজ পট্টাই হওক, যিকোনো কাগজ নহওক কিয়, সেইখিনি কাগজ পত্ৰ গোটেইখিনি ৰিভ'ক কৰা হ'ব আৰু সেইটো গোটেইখিনি ম্যাদী পট্টা গোটেইখিনি কেঞ্চেল কৰা হ'ব। Keklang abangke CEM akhai si paklanglo, alang masi chepaklanglo. Hala dak Diyungmukh along di. Diyungmukh along alangli hala dak ningje daklo je longle patta ke hala dak ke list pu ketok kechokche printing mistake si alang chipu dak. Printing mistake pu kechokche along patta si piji pusi alang pu. Sitame mention si hoda. 1951 aphi kevang atum aphan ta pipe, aphrang abang pede patta piji pusi pujot. Ako next arni abang ningje thulo dak, hala dak center along, center, hala festival bibi arang koson adim ta. Hala dak alangli keningje abangke 1951 pen aphi kevang atum aphan abangke patta pipe, 1951 aphrang kedo atum aphansi patta pijotji pusi alang pu. Sitame alangli abang klardak pen statement ta pi-ai helang lapen klardak pen Karbi Anglong arat aphan ta pachinine lang ladak. Sob ta kemanghu alongsi dolang. Ahokpet alangli 1951 aphi kevang atum aphan ke pipe pote alangli abang ningje dak hai nangji, je 1951 pen aphi kevang atum aphan ke patta ta ingthan lap nangji. 1951 pen aphrang kevang atum pote dak ke kom se kom non tribal atum abangke 1% ma 2% bak si dochotji. Itum Karbi Anglong ta. Tame alanglitum non itum ketheklong abangke 1951 pen aphrang kevang atum si patta kadokave ta hithi along pen hithi burwa pen chenglok 80-90% ke non si nangplengset pule pu nama chokla. Tame patta abang alangtum arideng dokok lasi. Isi kechoningri kangtung abangke CEM Tuliram Ronghang nangli kethek dong thekthe ma, kilu tong kilu ma, kiri tong kiri ma, ma kecheplang chenam ma. Nangli labangso alam abang muthi ma mekani political ale aphan nangli abang klemri. Khei achethe along abangke political ale klemri. Nelitum development along abang penang nangjongdun-o sitame lake khei amor abung. Longle phelang along abangke compromise un-e nangthan daklo. Lake nelitum thithi burbur tame chesongji. Lasi nangli labangso nelitum press media hui pen nanglitum aphan nangliphan nangchoningri kangtung abangke klardak pen labangso alam than pachinine je 1951 pen aphi kevang aphan ke patta than lap nangji pu labangso alam klardak pen ningje nangji. Neli dak hui pen nelitum pini labangso amei along abang press meet pen neli ahin pen abang lasi nangthan pon. Phuloni pen Dirchona Rongpi, Karbi Anglong Live.